Үтүө күнүнэн, күндү Сахам сирин олохтоохторо! Эһигини барыгытын самаан сайын салаллан кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаламмыттарынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Мин Попова Ульяна Николаевна, Мирнэй оройуонун Таас Үрэх сэлиэнньэтин олохтооҕобун, Олоҥхо дойдута Сунтаартан төрүттээхпин. Мин бэрт кыра оҕо эрдэхпиттэн эбэлэрим иистэнэллэрин көрөн улааппытым уонна эмиэ мин хаһан эрэ улааттахпынан маннык туоһунан наһаа үчүгэй оҥоһуктары оҥоруом диэн баҕа санаалаах этим. Бу баҕа санаабын толорорго миэхэ көмөлөспүтэ норуот маастара Семен Степанович Черноградскай. Түгэнинэн туһанан киниэхэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Мин Семен Степановичка Нөмүгүгэ тиийэн бу ыаҕайы тикпитим. Бу ыаҕайыттан мин туоска ииһим саҕаланан барбыта. Ол гынан баран миэхэ бу бэйэм дэриэбинэбэр олорон иистэнэрбэр ыарахан этэ. Биһиги таас үрэхпит Нууча оройуонун ортотугар олорор хобус-соҕотох саха бөһүөлэгэ. Манна музейдар суохтар, библиотекаҕа литература суох, туос иистэммит кырдьаҕастар эмиэ суохтар. Инньэ гынан миэхэ иистэнэрбэр ыарахаттардаах этэ. Ону Бүлүү олоҥхо ыһыаҕа буоларыгар миигин олохтоох дьаһалта баһылыга Зоя Христофоровна Данилова бэйэтин массыынатынан тиэйэн илдьэн ол олоҥхо ыһыаҕар быыстапкаҕа кытыннарбыта. Онно мин туос туос иһиттэр дьоннор иистэммиттэрин көрбүтүм уонна онтон уже иистэнэн аһаҕалаан барбытым. 2018 сыллаахха республиканскай туос ыһыаҕыгар выставкаҕа кыттыбытым, онно «Сонун аат» диэн номинация тиксибитим. Мин онтон Якутия мастеровая выставкаларга Алдан, Нам ыһыахтарыгар выставкаларга кыттан барбытым уонна бэйэм иистэрбин көрдөрүөхпүн баҕарабын бу барыта хас хас быыстапка бараары гыннаам аайы хаҥаттан хаҥа иһититигэн иһэбин уонна мин мин ииһим төрүт үгэскэ олоҕуран тигиллибит иис буолар бу холобура бу ыаҕайа убаҕаһы үүт үүт аһы кутарга аналлаах буолан бу тигиитэ бу киэргэл киэргэл киэргэллэрэ барыта кыл ситиинэн тигиллибит тутааҕа бу сиэлинэн хатан оҥоһуллубут уонна бу ойоҕоһо түгэҕэ сиэл ситиинэн тигиллибит бу сиэл ууну тутар тутар диэн былыр былыргылар ол иһин оннук тигэллэр эбит онон бу мин мин иистэнэр ииһим барыта былыргы үгэһи тутуллан тутуһуллан тигиллибит диэн ааттанар. Куйаар ситиминэн көрөөччүлэр мин ииспин сэҥээриэхтэрэ уонна миигин өйүөхтэрэ диэн эрэнэбин.